Кӑҫал Чӑваш Енри ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем 970 пин тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Ку регион историне калӑпӑшлӑ кӗрсе юлакан виҫҫӗмӗш тухӑҫ пулӗ. Ҫулла типӗ ҫанталӑк тӑни те, топливо туянассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем сиксе тухни те аграрисене хӑратман. Эпир пур тӗллеве те пурнӑҫларӑмӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне халалланӑ уявра. Кӗр мӑнтӑр теҫҫӗ. Ҫак каларӑш пӗлтерӗшне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ курав туллин кӑтартса парать. Лапам варринче хӑйне евӗрлӗ пичкерен ҫӗрулмийӗ те, кишӗрӗ, кӑшманӗ, купӑсти те тӑкӑнать. Вӗсенчен чи пысӑкки те йывӑрри – 350 килограмм ытла таякан кавӑн. Ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнче ҫитӗнтернӗ. Кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӗр уява пуҫтарасси йӑлана кӗнӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе кӑҫал 330 пин тонна ҫӗрулми, 40 пин тонна техникӑллӑ культура пуҫтарса илнине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Выльӑх-чӗрлӗх продукцийӗ те пурне те ҫитмелле. Ҫавӑн пекех кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ уявсемпе тӗл пулусен шучӗ самай ӳсни те кӑмӑла ҫӗклет. Уявра производствӑпа экономика кӑтартӑвӗсене шута илсе хакланӑ чи лайӑх муниципаллӑ округсене палӑртрӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗ тухрӗ. Тӗп ҫитӗнӗвӗн паллисем вӗсем, тӳрех каламалла, районта паян пирӗн тӗслӗхлӗ илмелли хуҫалӑх пурри, вӑл Коминтерн хуҫалӑхӗ. Паян ҫак хуҫалӑх тӗслӗхӗпе ӗҫлесе пыракан ытти хуҫалӑх ӗҫченӗсем, вӗсен ертӳҫисем тата фермер хуҫалӑхпе хайпӗрхи хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем. Цифрсене эс пулсассӑн каласа хӑвармалла, чи малтан пуҫа килет шухӑш сӗт аш пирки пирӗн и чӑштырри пирки. Чӑштыр тусассипе пӗр иртнӗ ҫулхинчен вӑтам тухӑҫне те, пӗтӗмпе тусассине те ӳстертӗмӗр. Малтисен ретне Шупашкарпа Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсем те кӗчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вырӑнти тавралӑха хӑтлӑх кӗртме республика бюджетӗнчен 150 пин тенкӗ укҫа парӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.